Tij laug koj kuj kom kuv qhia lub Vow app no rau koj vib thi mus kho kom nce nyiaj thiab share video yom. Ntawm no kuv yuav los mus nkag rau lub program no kiag. Nws tawm li no lawm ces koj los mus rau qhov tias earning ntawm no yom, qhov no yog kam xoob ham. No koj yuav pom Vow earning thiab Vow network. Qhov network ntawm no mas nws yog cov phooj ywg os, tam sim no kuv nyuam qhuav tau 16 leej xwb na. Ho cov Vow earnings ntawm no ces nyuam qhuav yog 82 xwb yom, cov no yog cov tau nyiaj. Nyiaj mas no 100 Vow no mas nws nyuam qhuav raug 1 duas xwb na, 1 dollar ntawd xwb na. Ces yuav tsum yog 1000 Vow mas nyuam qhuav tau 100, 1000 Vow mas nyuam qhuav tau 100 dollar os. Nej nco ntsoov li ntawd na. Thaum twg tam no tau 1000 Vow kiag los ces tam no yuav tau 100 dollar kiag os. Ces thaum twg nej saib qhov nej tus lej ntawm no na, nej tus Vow earning ntawm no na yom, nws tau 1000 lawm lauj, nej rau siab ua tau 1000 kiag lawm ces nej los pom kab tias วันที่ 9 ตุลา ntawm no na yom, qhov peb lwm los mus no na nws tau, lawv tau yeej hais tias 100 Vow no mas nws mam li tau li 1 duas na yom, 1 dollar ntawd na. Ces kab thib ib ces kab yuav los mus saib radio ces qhov no na, nej los mus nias kiag rau kab no. Ok, tam sim no nws please wait just moment, tos ib pliag no yom. Ces lawv yuav tawm show los tias watch video no na. Thiab kab hauv qab ces Fiber, Pinan Lives na yom, Public, qhov no yog Publish, Survey, Unavailable na yom. Ces cov no koj tsis mus li los tau, rau tias cov no koj mus los yeej tau tab sis mas yog koj muaj lej npas xis ub no koj tau mus tso rau hauv yom thiaj li tau na. Ces tam sim no peb los mus nkag kab tias watch video, los thaij ib pliag kom nws yuav tawm ib zaj video los na. Please wait, which we find a video. Tam sim no ces kuv zaj video ntawm no nws tsis tau muaj na yom, kuj xoj tsis tau phom na tam sim no na. Video currently not available. Please try again. Na ces kom tos los thaij ib pliag na yom. Tos ib pliag zoj lawv yuav tias pab nyam ua ib lwm ntxiv no na. Ces tam sim no yog tias nej muaj video ces nej mus kab no na, nej mus kab no, nej mus saib qhov no tag ces nej mam li thim, mam li saib kab no tag ces koj thim kiag ib tug mem khun xwb na, qhov no mas nws tsis muaj yom, ces kuv tsis paub qhia nej. Mus rov qab thim ib lwm ntxiv saib puas tau. Instant earning. Ok, try again. Thaum zaum no ces nws tawm ib zaj video li no na, nws tawm ib zaj game zoo li no rau nej os, ces nej yuav tsum tos qhov no kom dhau plaws. Nws tag nrho qhov ntawm no ces nej mam li muab thim kiag mus rau tod thiaj li tau. Ok, continue. Qhov no tam sim no yog nej yuav mus lib game mus ub no ces nej nkag kab ntsuab ntsuab no na. Yog tias nej tsis lib, nej yuav rov qab mus kom lawv tau nyiaj xwb no ces nej mus thim tus mem khun saum no. Tau li no ces lawv, nws tam sim no twb zaum tau lawm ntag na. Ok, tau nyiaj kiag lawm lauj, tau nyiaj kiag lawm ces thim kiag rov qab xwb. Ne tau no nej puas yog, nej puas pom, nej puas pom 1000 view ntawm no, 0.1 no yom, lawv muab 0.1 rau koj. Ces thib no ces kuv nkag kiag no na. Ok, tau 892 lawm puas yog? 892 lawm lauj ces tam sim no tau lawm, nej nco ntsoov los ua qhov no tas li os, txhua 30 nas this mas nej los ua tas li na, nws yuav tau na. Nws yuav tau li 30 nas this rau nej os. Ces li no ces nej yuav tau qhov no na. Qhov no ces kuv lwm hnub Hnub vas thib, kuv lwj hnub vas thib 6 tuaj na yom. Vas thib 6 ces kuv tau 0.12 view na. No na, vas thib 7 tau 0.14, vas thib 8 ces tau 0.27, ces los txog rau hnub vas thib 9 no ces tau 0.19 yom. Qhov no na ces cov hauv qab no ib yam nkaus, Manager Charity na yom, qhov no yom. Qhov no mas lawv tsuas hais tias nej mus saib qhov nkag mus na, nej nkag mus nej mus xooj xwm, lawv hais tias mus qhos xab nas rau hauv no xwb. Qhov no make a donation ib yam nkaus li thiab. Nej mus sau ntawv txhawb nqa lawv los yog tias nej mus saib li cov video nyob rau hauv ces nej tau nyiaj tib yam nkaus thiab. Ces los rau tam sim no, tam sim no yog qhov peb sau ntawv xwb. Ces los mus rau kab no na. Kab no ces no yog kuv profile. Ces qhov my world ces nej tsis mus, tell your friends qhov nej tsis mus thiab, nej los nias qhov tias personal page, personal page, nkag kiag qhov no yom. Ok, UC browser los thab video no na. No ces nej los mus kho kom nej tus percent nce kom nws txog 41% na. Lawv muab los yog 66 xwb ces nej mus kho qhov no yog 41 ces nws complete lawm, nws submit lawm no yom. Qhov no yog qhov kuv li na profile na, nej saib qhov no. Nej saib qhov no na yom, qhov no ces tub ntxawg Vwj no ne yom, profile completion na, kuv li profile nws submit lawm na, 41%. Ces qhov tias edit password qhov no na, qhov no nej puas mus los tau, tsis mus, yog nej tsis paub ces nej tsis mus. Ces nej los tias personal page los rau qhov tias edit no na yom. Na ces kab no, kab no nws muaj 100 tus ntawv na, ces nej nias vaj ntau rau nej os, nias vaj ntau ntau rau nej os. Nias vaj ntau rau nej ces kuv twb sau tag na, twb sau tag os ces no nej los mus sau nej tus. Kuv twb sau tag na, mas nyeem rau nej mloog na. Kuv sau tias love to make money and save money rather na yom. Kuv hais na, kuv tias kuv nyiam nrhiav nyiaj thiab nyiam khaws nyiaj zoo tshaj na. Because it's my dream would be rich na yom. Vim tias kuv lub neej no kuv xav kom kuv nplua nuj na. Ces and oversee the things, thiab kuv yuav nrhiav txhua txoj kev li ntawd na. Ces lawv muab maximum character 100 word no na, lawv muab khun lak xab nab los rau nej yog 100 tus ntawv ces nej tau mus sau qhov no na. Sau li cas nyob ntawm nej, qhov no sau ntawv dab tsi los nyob ntawm nej yom, tab sis mas nyob xab phob ntawm kuv mas kuv sau ntawv Meskas na. Ces qhov no los rau qhov no ces nej tsis mus li os, qhov no yej no nej tsis cam pes kov li na. Nej los mus save thib no na, ces nej los mus save na, nej sau tag na. Nej los mus save no ces tsis muaj xab nyas mas qeeb tsawv. Ok, nws rov qab los pom nej lab taaj yom. Ces yog thaum nej tsis tau ua nej tus ces thaum ntawd nej yuav pom yog nws txog 80% xwb. Tab sis mas kuv twb ua kuv tus complete lawm ces nws 71% lawm. Ces tam sim no na, qhov ntawd tau lawm los qhov ntawd saum no tau yom, qhov saum no, qhov ib diag saum no na yom, nws tau lawm ces no na, nej rov qab los mus sau qhov no publish no na yom. Tej no, tej no thib thaum nej taab nej sau lawm, taab sau lawm ces nej los mus sau qhov no na. Nws tias show year of birth in my profile. Ces qhov no na yom, nej twb sau tias friends na, friends los tau, ho nej rau private los tau na. Ces nej rau publish, ces kuv mus rau publish na. Ok, show year of birth in my profile na yom. Ces kuv rau publish no, yog publish mas thoob tag nrho lub qab ntuj no thiaj pom na. Qhov no man na, lawv muaj female thiab muaj man. Peb yog txiv neej ces peb yog man, qhov no female, qhov no yog poj niam na. Ces ok na, Ces publish no los ib yam nkaus thiab. Peb tso kom tag nrho lub qab ntuj pom ces peb ok na yom. Ces city and country na, ces kuv sau tias Vientiane Laos no, peb nyob tuam ceeb Vias Cas, Vientiane Laos, peb nyob teb chaws Nplog yom, ces peb lub nab qhov Nplog nyob rau Vias Cas, Vientiane Laos, ok. Ces tam sim no na, peb nyob teb chaws dab tsi, peb nyob teb chaws Laos yom, peb nyob teb chaws Los Tsuas, teb chaws Laos na. Koj mus lwaj hais tias nws teb chaws Laos no nyob rau qhov twg na. Kuv twb lwaj tau na yom. Mam li los mus lwaj na, los mus qhia nej kiag tias nws nyob rau qhov twg. Tam sim no ok no na. Kab no kiag, kab no ces nws sau tias Laos, peb teb chaws Nplog. Ces kuv twb los mus tiv rau ces nej mus ok no xwb. Ces publish tib yam nkaus thiab rau lub no load rau. Ces qhov no na, qhov no ntawm nej rau xwb na, nej yuav rau nyiaj Canada vos, nej rau nyiaj Nyab Laj vos, nyiaj Nplog vos, nyiaj Kis vos dab tsi na. Ces kuv suppose ntawm kuv ces kuv rau US Canada, teb chaws Amelikas, kuv rau nyiaj Amelikas na. Ces kuv los nias rau kab no, ces kuv tau loo laiv los ces kuv qhov no na. Ces rau friends thiab muaj friends thiab muaj private xwb yom. Ces kuv los mus rau qhov friends no na, phwj nej pom na. Ces language no ces kuv xaiv phas xas Askiv yom, ces kuv rau phas xas Askiv rau, English no na. Ces delete, publish, kuv tsis au na. Ces qhov no lawv tias make about me no yom, ເກ່ຽວກັບຂ້ອຍ ເກ່ຽວກັບຂອງຂ້ອຍ no. Ces ntawm suppose ntawm kuv ces kuv sau hais tias, ntawm koj tus kheej na, koj ces koj sau ces kuv sau tias I make money only in my life and love my soul every time na. Kuv tias kuv nyiam nrhiav nyiaj yaj ntiav na yom, nrhiav nyiaj nkaus xwb nyob rau kuv lub neej thiab kuv nyiam kuv lub luag hauj lwm txhua txhua lub sij hawm na yom, kuv hais li ntawd na yom, lub luag hauj lwm kuv ua mas kuv nyiam txhua lub sij hawm. Ces qhov no publish los ib yam thiab, nej los mus rau publish, publish no mas yuav load na, ces thoob plaws lub qab ntuj no. Qhov no kuj ib yam, qhov no los kuj ib yam 16 leej na. Qhov no yog kuv 16 leej phwj, ces kuv rau private ces nws tsis ev kab xus, nws tsis tom ntej, nws tsis tsag tsag xwb nws tsis pom yom. Friends los nws yog kuv cov phooj ywg pom xwb, tab sis mas qhov no publish ces txawm koj tsis tau ua phooj ywg rau leej twg los lawv yeej xam maj pom koj thiab koj yeej xam maj pom lawv, ces txhais tau tias koj nws qhab nees los yog view thiaj nce zoo na. Ok, ces lub sij hawm no tau no ces koj mam los save no na. Los save ntawm no. Ok, ces thib no ces kuv tau 100 percent kiag lawm na. Thib no kuv tau 100 percent kiag los. Profile completion, saib zoo qhov no kuv tau 100 percent lawm. 100 percent ces txhais tias tam sim no kuv xum npun npaj lawm na, kuv lub vauv em no nws xum npun npaj lawm. Ces tam sim no kuv los rau los kuaj pob ub no tias nws tshuav qhov tias kuv tsis tau sau na. Ok, tag nrho lawm lauj. Kuv tau 100 percent kiag lawm lauj. Tau lawm yom. Tau kiag lawm na. Tam sim no ces kuv muab scan cia ntsis nej tau saib saum. Ok, ces kuv thim kiag rov qab xwb. Ok, thim kiag rov qab lawm xwb na. Ces tam sim no na kuv los mus saib kuv level earning no soj yom. Ces nej rov qab los mus nkag qhov tias instant earn, sim seb puas muaj nyiaj lawm na. Lub txhua lub sij hawm 30 nas this tsis khe tsis tau lawm, nws nyuam qhuav yog 19 xwb yom. Ces rov qab, rov qab na. Li no xwb tiag. Li no xwb na. Li no ces nej mus TikTok contact TikTok na yom, TikTok phone ntawm xov tooj, nej cov xov tooj nej mus nrhiav nej cov phooj ywg los xa qhov no na. Nej cov npawb hu los yog phooj ywg xwb ces invite, koj yuav rub los invite rub los yom. Pay code koj yuav hu qhov no los tau na, contact info na. Ces koj tsis hu ces koj toob kas thom rov qab. Ok no na, ces my news following yom, qhov no peb tus tiv tas lawm yom, koj xav mus saib cov video ces koj nkag qhov no hauv na. Koj nkag qhov no hauv koj mus nias qhov no, xws tias koj nias, koj xav saib qhov no koj nias xwb, saib qhov no los koj nias xwb na. Ntawm xwb no ces local news na yom. Ok, qhov no yog cov qhauj tag nrho, world news na. Toob kas saib qhov twg los tau tag nrho. Sport, sport peb kij las qhov no. Celebrities, Tib no los mus saib tau tag nrho tib si, build snakes. Qhov no yog kam hem target na yom, page. Ok, tam sim no ces nws tag li no na. Ces rov qab los mus na, rov qab los mus. Ces so li no xwb xav yom. No na, tej tsis nkag siab los ho message rau kuv thiab. Li no xwb na, ua tsaug ntau.